Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Kembali lagi di channel Adimas ya. Kali ini saya akan membuat konten lagi atau video, yaitu video menangkap burung lagi ya teman-teman. Dan buat teman-teman yang belum subscribe channel saya, silahkan subscribe, tekan tombol merah, dan jangan lupa ditekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Dan jangan lupa like, komen, share ke sosial media kalian. Dan buat teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Dan dukung terus channel ini ya teman-teman. Ini kita lagi perjalanan menuju lokasi ya. Kita bersihkan dulu ya teman-teman, sekalian kita bikin jalan menuju ke lokasi, karena lokasinya tersembunyi di tengah-tengah semak-semak. Oke teman-teman, pantengin terus video ini. Usahakan teman-teman kita memasang pulut di batang yang warna coklat, karena pulut kita berwarna coklat. Usahakan yang sama warnanya dengan pulut kita batangnya, agar burung tidak curiga bahwa kalau ini pulut. Sempat dia mengira ini hanya batang kayu, jadi dia akan menginjaknya. Nah teman-teman, lakukan seperti di video ini untuk memasang pulut. Oke, pantengin terus.
Oke bosku, kita dapat 3 di 2 lokasi yang berbeda, yang berdekatan aja bosku. Kita dapat kolibri. Oke, ini ada baby satu. Ini jantannya. Jantan. Ini betina, satu dengan babynya. Oke bosku.